Psaume 42. Comme une biche soupire. Du répertoire du chef de chorale, poème chanté appartenant au recueil de la confrérie de Corée. Comme une biche soupire après l'eau du ruisseau, moi aussi je soupire après toi, ô Dieu. J'ai soif de Dieu, du Dieu vivant. Quand pourrai-je enfin entrer dans son temple pour me présenter devant lui? Jour et nuit, j'ai ma ration de larmes, car on me dit sans cesse, ton Dieu, que fait-il donc? Je veux laisser revenir les souvenirs émouvants du temps où j'avançais en tête du cortège vers la maison de Dieu, avec la foule en fête, criant à Dieu sa reconnaissance et sa joie. À quoi bon me désoler? À quoi bon me plaindre de mon sort? Mieux vaut espérer en Dieu et le louer à nouveau, lui, mon Sauveur et mon Dieu. Au lieu de me désoler, je veux m'adresser à toi, ô Dieu, de l'endroit où je suis, aux sources du Jourdain, près du mont Petit, dans les montagnes de l'Hermon. Tu fais gronder les torrents, un flot en appelle un autre, tu les fais tous déferler sur moi, je suis complètement submergé. Que le Seigneur me montre sa bonté le jour, et je passerai la nuit à chanter pour lui, à prier le Dieu qui me fait vivre. Je veux dire à Dieu, à mon rocher, pourquoi m'as-tu oublié? Pourquoi dois-je vivre accablé? Pourquoi laisses-tu mes ennemis m'écraser? Me voilà complètement brisé par leurs insultes, quand ils me disent sans cesse, ton Dieu, que fait-il donc? À quoi bon me désoler? À quoi bon me plaindre de mon sort? Mieux vaut espérer en Dieu et le louer à nouveau, lui, mon Sauveur et mon Dieu. Psaume 43. Rends-moi justice, ô Dieu, défends ma cause contre des gens sans pitié. Délivre-moi des menteurs et des malfaiteurs, car c'est toi, Dieu, qui es mon protecteur. Pourquoi donc m'as-tu repoussé? Pourquoi dois-je vivre accablé? Pourquoi laisses-tu mes ennemis m'écraser? Fais-moi voir ta lumière et ta vérité, qu'elle me guide vers la montagne qui t'est consacrée, qu'elle me conduise à ta demeure. Alors je m'approcherai de ton autel, de toi-même, Dieu, ma plus grande joie. Je prendrai ma guitare pour te louer, toi qui es mon Dieu. À quoi bon me désoler? À quoi bon me plaindre de mon sort? Mieux vaut espérer en Dieu et le louer à nouveau, lui, mon Sauveur et mon Dieu. Psaume 44. Et pourtant tu nous as rejetés. Du répertoire du chef de chorale, poème chanté appartenant au recueil de la confrérie de Corée. Nous avons entendu de nos propres oreilles, nos parents, nos grands-parents nous ont raconté ce que toi-même, ô Dieu, tu as réalisé de leur vivant il y a longtemps. Tu as exproprié des nations pour établir notre nation. Tu as mis à mal des peuples pour faire de la place à ton peuple. Nos ancêtres ont conquis le pays et ce n'est pas grâce à leur épée. Ce ne sont pas leurs bras qui leur ont assuré le succès, mais c'est ton intervention en force et ta présence accueillante et ton amour pour eux. C'est toi, mon roi, mon Dieu, qui décide le succès de ton peuple. Grâce à toi, nous repoussons nos ennemis. Grâce à toi, nous piétinons nos adversaires. Je ne me fie pas à mon arc, et mon épée ne m'est d'aucun secours. Car c'est toi qui nous sauves de nos adversaires et humilie ceux qui nous en veulent. Tous les jours, nous t'acclamons, Seigneur, et nous louons ta gloire éternelle. Pause. Et pourtant, tu nous as rejetés. Tu as provoqué notre honteuse défaite. Tu n'accompagnes plus nos armées. Tu nous laisses reculer devant l'ennemi. L'adversaire en profite pour nous piller. Tu nous livres à lui comme des bêtes de boucherie. Nous voilà dispersés à l'étranger. Tu te débarrasses de ton peuple à bas prix, sans en retirer le moindre profit. Tu nous laisses insulter par nos voisins et ridiculisés par ceux qui nous entourent. Tu laisses les nations faire de nous le sujet de leurs chansons et les peuples hocher la tête en se moquant.
Tous les jours je suis face à mon humiliation, et la honte me monte au visage, quand j'entends l'ennemi, l'agresseur, nous provoquer et t'insulter, Seigneur. Tout cela nous arrive sans pourtant que nous t'ayons oublié, et sans que nous ayons trahi nos engagements envers toi. Nous n'avons pas fait marche arrière, ni dévié de la voie que tu nous traces, mais tu nous as écrasés, nous voici dans le domaine des chacals, tu nous as recouverts de l'ombre la plus noire. Si nous avions oublié qui est notre Dieu, si nous avions fait appel à d'autres dieux, tu n'aurais pas manqué, toi, de le savoir, car tu connais tous les secrets du cœur humain. Or, à cause de toi, tous les jours nous sommes exposés à la mort. On nous traite comme des agneaux de boucherie. Réveille-toi, Seigneur. Pourquoi restes-tu inactif? Réveille-toi une bonne fois et renonce à nous rejeter. Pourquoi refuses-tu de nous voir et oublies-tu nos misères, nos détresses? Quand nous sommes effondrés dans la poussière, à plat ventre sur le sol, interviens, secours-nous, délivre-nous au nom de ta bonté. Psaume 45. Poème pour le mariage du roi. Du répertoire du chef de chorale. Accompagnement sur guitare. Poème chanté appartenant au recueil de la confrérie de Corée. Chant d'amour. Je me sens bouillonnant d'inspiration pour le beau discours que j'ai à faire. Je vais réciter mon poème pour le roi. Je voudrais le dire avec autant d'art que le graveur quand il trace ses lettres. Tu surpasses tout le monde en beauté, tu t'exprimes avec élégance, on voit bien que Dieu t'a béni pour toujours. Vaillant guerrier, mets ton épée au côté, signe de ta splendeur et de ta majesté. Tends ton arc et bonne chance, encelle pour la bonne cause, pour défendre les pauvres et le droit. Ta main droite t'indiquera de grands exploits. Tes flèches sont acérées, on tombe sous tes coups. Elles frappent au cœur tes ennemis. Ton trône est comme le trône de Dieu, établi pour toujours. C'est avec justice que tu gouvernes ton royaume. Tu aimes le droit, tu détestes le crime. C'est pourquoi Dieu, ton Dieu, t'a consacré, en versant sur ta tête l'huile de fête, et t'a choisi plutôt que tes compagnons. La myrrhe, la cannelle et l'aloès parfument tous tes vêtements. De tes appartements décorés d'ivoire sort pour toi une musique joyeuse. Des princesses sont là qui portent tes bijoux. À ta droite, la reine parée de l'or le plus fin. Écoute, ma fille, regarde et sois bien attentive. Ne pense plus à ton peuple ni à la famille de ton père. Que le roi soit amoureux de ta beauté. C'est lui qui est désormais ton seigneur. Incline-toi devant lui. Les gens de Tyr, les peuples les plus riches chercheront ta faveur en t'offrant des cadeaux. La princesse resplendissante fait son entrée dans sa robe brodée d'or. Vêtue de broderies aux 1000 couleurs, elle est conduite auprès de toi. À sa suite, des jeunes filles, ses compagnes, sont introduites pour toi. On les conduit parmi les cris de joie. Elles entrent au palais du roi. Ô roi, que tes fils un jour occupent le trône de tes ancêtres. Tu les feras princes du monde entier. Quant à moi, je rappellerai ta renommée à chaque nouvelle génération. Ainsi tout le monde fera sans fin ton éloge. Psaume 46. Le Seigneur de l'univers est avec nous. Du répertoire du chef de chorale et du recueil de la confrérie de Corée. Accompagnement à l'aigu, chant. Dieu est pour nous un abri sûr, un secours toujours prêt dans la détresse. C'est pourquoi nous n'avons rien à craindre, même si la terre se met à trembler, si les montagnes s'écroulent au fond des mers, si les flots grondent, bouillonnent, se soulèvent et secouent les montagnes. Pause. Un cours d'eau répand la joie dans la cité de Dieu, dans la plus sacrée des demeures du Très-Haut. Dieu est dans la cité, elle tiendra bon. Dès que le jour se lève, il lui apportera son secours. Les nations grondent,
les empires s'ébranlent, mais Dieu donne de la voix, et la terre vacille. Le Seigneur de l'univers est avec nous, le Dieu de Jacob est notre forteresse. Pause. Venez voir ce que le Seigneur a fait, les actes stupéfiants qu'il a accomplis sur terre. Il met fin au combat jusqu'au bout du monde. Il casse les arcs de guerre. Il brise les lances. Il met le feu aux boucliers. Arrêtez, crie-t-il, et reconnaissez que je suis Dieu. Je domine les nations. Je domine la terre. Le Seigneur de l'univers est avec nous. Le Dieu de Jacob est notre forteresse. Pause. Psaume 47. Applaudissez le Seigneur, le grand roi. Du répertoire du chef de chorale, psaume appartenant au recueil de la confrérie de Corée. Vous, tous les peuples, applaudissez. Faites à Dieu une ovation avec des cris de joie. Car le Seigneur, le Dieu très haut et redoutable, il est le grand roi de toute la terre. Il nous soumet des peuples. Il met des nations à nos pieds. Il a choisi pour nous notre patrie, et nous en sommes fiers. Nous, le peuple de Jacob qu'il aime. Pause. Dieu monte à Sion, parmi les acclamations. Le Seigneur arrive au son du cor. Célébrez Dieu par vos chants, célébrez-le. Célébrez notre roi, célébrez-le. Car le roi de toute la terre, c'est Dieu. Célébrez-le par le chant le plus beau. Dieu règne sur les nations. Il siège sur son trône divin. Les princes des nations se joignent au peuple du Dieu d'Abraham, car c'est de Dieu que dépendent les rois, les protecteurs de la terre. Il est au-dessus de tout. Psaume 48. La cité du grand roi. Chant, psaume appartenant au recueil de la confrérie de Corée. Le Seigneur est grand. Notre Dieu mérite bien qu'on le loue dans la ville qui est la sienne. La montagne qui lui est consacrée s'élève avec élégance et fait la joie de toute la terre. La capitale du monde, c'est le mont Sion, la cité du grand roi. Dieu veille dans ses fortifications. On sait qu'il est sa forteresse. Les rois s'étaient rassemblés, ils s'étaient avancés ensemble contre Sion. À peine ont-ils vu le Seigneur qu'ils ont été frappés de stupeur. Épouvantés, ils ont pris la fuite. Un tremblement les a saisis sur place, comme l'angoisse saisit une femme au moment d'accoucher, ou comme le vent d'Est quand il disloque les grands navires. Ce que nous avions entendu raconter correspond à ce que nous avons vu dans la ville du Seigneur de l'univers, dans la ville de notre Dieu. Dieu la maintient toujours debout. Pause. Dieu, à l'intérieur de ton temple, nous refaisons l'expérience de ta bonté. Tu es célèbre jusqu'au bout du monde aussi on te louera. Ta main droite est remplie de bienfaits. Sur le mont Sion qu'on se réjouisse, et dans les villes de Juda qu'on s'émerveille des jugements que tu as prononcés. Faites en cortège le tour de Sion, comptez ses tours de défense, admirez ses murailles, regardez bien ses fortifications. Alors vous pourrez raconter à la génération qui vient que ce Dieu est notre Dieu pour l'éternité et qu'il nous conduit pour toujours. Psaume 49. En mourant, l'homme n'emporte rien avec lui. Du répertoire du chef de chorale, psaume appartenant au recueil de la confrérie de Corée. Vous tous, les humains, écoutez ceci. Vous qui peuplez le monde, soyez attentifs. Petites gens et grands personnages, riches aussi bien que pauvres. Ce que j'ai à dire est raisonnable. Mes réflexions sont pleines de bon sens. J'écoute bien l'enseignement des sages. Aux accords de la lyre, je vais l'expliquer. À quoi bon m'inquiéter quand tout va mal,
quand je suis entouré d'escrocs prêts à me nuire. Ils se fient à leurs gros revenus, ils se vantent de leur grande fortune, mais aucun homme n'a les moyens de racheter à Dieu la vie d'un autre homme, ou de lui verser le prix de sa propre vie. Le prix de leur vie est trop cher à payer, il faut y renoncer une fois pour toutes. Pense-t-il vivre encore indéfiniment et se dérober à la tombe? Mais on le voit bien, les sages meurent comme aussi le dernier des sots, et ils abandonnent leurs biens à d'autres. Bien qu'ils aient donné leur nom à leur terre, la tombe est leur habitation définitive, leur demeure pour tous les temps. Pourtant, au milieu de son luxe, l'homme ne comprend pas qu'il va vers sa fin, comme un simple animal. Mais voici le sort de ces gens pleins d'assurance. Voici quel est l'avenir de ceux qui aiment tant parler. Pause. On les pousse comme des moutons vers le monde des ombres. La mort est leur berger. Vers le matin, les hommes droits les piétinent. Leurs formes s'évanouissent, le monde des ombres devient leur demeure. Mais Dieu consent à me délivrer. Oui, il m'arrache aux griffes de la mort. Pause. Ne t'inquiète pas si un homme s'enrichit et s'il augmente son train de vie. Quand il mourra, il n'emportera rien. Ses biens ne le suivront pas dans la tombe. De son vivant, il a beau se dire heureux, se féliciter que tout aille bien pour lui. Il lui faudra pourtant rejoindre les générations qui l'ont devancé et qui ne verront plus jamais la lumière. Pourtant, au milieu de son luxe, l'homme ne comprend pas qu'il va vers sa fin, comme un simple animal. Psaume 50. Dieu paraît pour prononcer son jugement. Psaume appartenant au recueil d'Asaph. Dieu, Dieu le Seigneur a parlé, son appel retentit sur la terre, du lieu où le soleil se lève jusque là-bas où le soleil se couche. À Sion, cité merveilleuse de beauté, Dieu paraît entouré de lumière. Qu'il vienne notre Dieu et qu'il ne garde pas le silence. Un feu dévorant le précède, autour de lui, l'ouragan se déchaîne. Dieu convoque le ciel, là-haut, et la terre pour assister au jugement de son peuple. Il dit qu'on rassemble pour moi mes fidèles, ceux qui se sont engagés envers moi par un sacrifice solennel. Que le ciel le proclame, le Seigneur est juste, le Dieu qui juge, c'est lui. Pause. Mon peuple, écoute, j'ai à te parler. Israël, je t'adresse un avertissement. Moi, Dieu, ton Dieu, j'ai des reproches à te faire, mais ce n'est pas pour tes sacrifices. Tu n'as d'ailleurs jamais cessé de m'en offrir. Je n'irai pas prendre un taureau chez toi, ni des boucs dans tes enclos, car j'ai à moi toutes les bêtes des forêts et des animaux sur des milliers de montagnes. Je connais tous les oiseaux des hauteurs, et le gibier est à ma disposition. Si j'avais faim, je n'aurais pas besoin de te le dire, puisque le monde entier est à moi, avec tout ce qu'il contient. Vais-je manger la viande des taureaux et boire le sang des boucs? Offre-moi plutôt ta reconnaissance, à moi ton Dieu, et tiens les promesses que tu m'as faites, à moi le Très-Haut. Et quand tu seras dans la détresse, appelle-moi, je te délivrerai, et tu célébreras ma gloire. Mais Dieu déclare aux méchants, à quoi bon réciter mes commandements et parler de l'engagement que tu as pris envers moi, alors que tu n'acceptes pas les reproches et que tu rejettes ce que je dis. Quand tu vois un voleur, tu prends son parti, tu te joins à ceux qui commettent l'adultère, tu te laisses aller à dire du mal des autres, et tes discours sont un tissu de mensonges. Tu prends position contre ton prochain, tu traînes dans la boue ton propre frère. Voilà ce que tu fais, et tu voudrais que je ne dise rien. Tu t'imagines vraiment que je suis comme toi? Je te tiens pour responsable, je vais te mettre le nez sur tes méfaits.
Vous qui voulez m'interroger, comprenez bien ce que j'ai dit. Sinon, je vous mettrai en pièces, sans que personne ne puisse m'en empêcher. Celui qui m'honore, c'est celui qui m'offre sa reconnaissance. À celui qui veille sur sa conduite, je ferai voir que je suis le Sauveur. Psaume 51. Prière pour obtenir le pardon. Psaume appartenant au répertoire du chef de chorale et au recueil de David. Il fait allusion à la visite que le prophète Nathan rendit à David après que celui-ci eut commis adultère avec Bathsheba. Ô Dieu, toi qui es si bon, aie pitié de moi. Toi dont le cœur est si grand, efface mes désobéissances. Lave-moi complètement de mes torts et purifie-moi de ma faute. Je t'ai désobéi, je le reconnais. Ma faute est toujours là, je la revois sans cesse. C'est contre toi seul que j'ai mal agi, puisque j'ai fait ce que tu désapprouves. Ainsi tu as raison quand tu prononces ta sentence, tu es irréprochable quand tu rends ton jugement. Oui, je suis marqué par le péché depuis que je suis né, plongé dans le mal depuis que ma mère m'a porté en elle. Mais ce que tu aimes trouver dans un cœur humain, c'est le respect de la vérité. Au plus profond de ma conscience, fais-moi connaître la sagesse. Fais disparaître ma faute, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que neige. Annonce-moi ton pardon, il m'inondera de joie. Que je sois en fête, moi que tu as brisé. Détourne ton regard de mes fautes, efface tous mes torts. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle et affermis mon esprit. Ne me rejette pas loin de toi, ne me prive pas de ton Saint-Esprit. Rends-moi la joie d'être sauvé, soutiens-moi par un esprit d'engagement. À tous ceux qui te désobéissent, je veux dire ce que tu attends d'eux. Alors ceux qui ont rompu avec toi reviendront à toi. Dieu, mon libérateur, délivre-moi de la mort, pour que je crie avec joie comment tu m'as sauvé. Seigneur, ouvre mes lèvres, pour que je puisse te louer. Tu ne désires pas que je t'offre un sacrifice, même un sacrifice entièrement consumé ne pourrait te plaire. Ô Dieu, le sacrifice que je t'offre, c'est moi-même, avec mon orgueil brisé. Ô Dieu, ne refuse pas mon cœur complètement brisé. Sois bien disposé pour Sion, fais-lui du bien, rebâtis les murailles de Jérusalem. Alors tu aimeras qu'on t'offre des sacrifices corrects, des sacrifices entièrement consumés. Alors aussi on pourra présenter des taureaux sur ton autel. Psaume 52. Face à l'homme qui se fie à ses richesses. Du répertoire du chef de chorale, poème chanté appartenant au recueil de David. Il fait allusion à la démarche de Doeg l'Édomite quand celui-ci avertit Saül que David s'était rendu chez Ahimelech. Toi, le héros, pourquoi te vanter de ta méchanceté? C'est tous les jours que Dieu est bon. Tu combines tes mauvais coups. Ta langue est aussi tranchante qu'un rasoir. Tu fabriques de la calomnie. Tu préfères le mal au bien et le mensonge à la vérité. Pause. Tu aimes tout gâcher par tes paroles. Tout ce que tu dis est truqué. Eh bien, Dieu te démolira pour toujours. Il t'emportera, il t'enlèvera de chez toi et t'arrachera de la terre où nous vivons. Pause. Les fidèles qui en seront témoins seront impressionnés. Regardez ce monsieur qui se fiait à sa fortune au lieu de prendre Dieu comme refuge et se sentait fort de ses mauvais coups réussis. Mais moi, je me trouve chez Dieu comme un olivier florissant. Je me fie pour toujours à la bonté de Dieu. Je te louerai sans fin pour tout ce que tu as fait. Ô Dieu, c'est sur toi que je compte en présence de tes fidèles, car tu es bon. Psaume 53. Les fidèles et leur Dieu dans un monde corrompu.
du répertoire du chef de chorale à chanter sur le mode mélancolique, poème chanté appartenant au recueil de David. Ils sont stupides ceux qui se disent que Dieu est sans pouvoir. Ces gens sont corrompus. Ce qu'ils font est malhonnête. Aucun d'eux n'agit comme il faut. Du haut du ciel, Dieu se penche pour observer les humains, pour voir s'il y a quelqu'un d'intelligent qui se tourne vers lui. Tous sont rebelles, tous sans exception sont corrompus. Aucun n'agit comme il faut, pas même un seul. Ils ne comprennent vraiment rien, dit Dieu, tous ces gens qui font le malheur des autres, qui se nourrissent en exploitant mon peuple et ne s'adressent jamais à moi. Les voilà qui s'affolent, eux qui ignoraient la peur, car Dieu dispersera les ossements de ceux qui oppriment son peuple. Ils seront humiliés d'avoir été rejetés par Dieu. Ah, que je voudrais voir le salut d'Israël arrivant de Sion. Dieu rétablira son peuple. Quelle joie chez les descendants de Jacob, quelle allégresse alors en Israël. Psaume 54. Appel d'un persécuté. Du répertoire du chef de chorale, accompagnement sur instruments à cordes, poème chanté appartenant au recueil de David. Il y fait allusion à la démarche des gens de Ziph auprès de Saül quand ils l'avertirent que David se cachait sur leur territoire. Ô Dieu, montre qui tu es en venant à mon secours. Montre ta force en me rendant justice. Ô Dieu, entends ma prière, écoute ce que je dis. Des étrangers se dressent contre moi, des brutes veulent ma mort. Ces gens-là ne tiennent aucun compte de Dieu. Pause. Mais Dieu va me venir en aide, le Seigneur va me soutenir. Que le malheur retombe sur mes ennemis. Montre-moi ta fidélité en les réduisant au silence. De bon cœur, je veux t'offrir un sacrifice, je veux prononcer ton nom dans mes louanges. Seigneur, car tu es bon, tu m'as délivré de toute détresse, et je vois la défaite de mes adversaires. Psaume 55. Prière d'un homme trahi. Du répertoire du chef de chorale, accompagnement sur instruments à cordes, poème chanté appartenant au recueil de David. Ô Dieu, entends bien ma prière. Ne te cache pas quand je te supplie. Sois attentif et réponds-moi. J'erre sans but, accablé d'inquiétude. Je suis troublé par ce que dit l'ennemi et par l'oppression qu'imposent les méchants. Ils font tomber le malheur sur moi et me poursuivent avec colère. L'angoisse me serre le cœur et les terreurs de la mort tombent sur moi. Je suis pris de crainte et de tremblement, je suis submergé par l'effroi. Je me disais, ah, si je pouvais avoir des ailes comme la colombe, je pourrais m'envoler et me poser ailleurs. Je m'enfuirais bien loin et j'irais séjourner au désert. Pause. Je me dépêcherai de trouver un abri contre le vent qui souffle en tempête. Seigneur, embrouille les plans de mes ennemis, fais-les se contredire. Je ne vois dans la ville que violence et conflits, faisant jour et nuit le tour de ses murailles. À l'intérieur, c'est le malheur et la misère. À l'intérieur, ce sont des crimes. L'oppression et la fraude ne quittent pas ses places. Il n'était pas un ennemi, celui qui m'insulte aujourd'hui, autrement je le supporterais. Il n'avait pas de haine pour moi, celui qui m'attaque, sans quoi je l'aurais évité. Mais c'est toi, quelqu'un de mon propre milieu, mon ami et mon compagnon. Ensemble nous discutions agréablement dans le temple de Dieu, où nous marchions d'un même pas. Que la mort surprenne mes adversaires, qu'ils descendent tous vivants au monde des ombres, puisque la méchanceté a rempli leur cœur. Moi, j'appelle Dieu au secours, et lui, le Seigneur, me sauvera. Matin, midi et soir, je me plains, je soupire, mais il entend mon appel. Il paie pour me délivrer, il s'approche de moi
quand tout le monde est contre moi. Que Dieu m'entende et qu'il humilie, lui qui est roi depuis toujours. Pause. Avec ces gens-là, pas d'accord possible. Ils n'ont aucun respect de Dieu. Le traître s'en prend à ses amis. Il viole l'engagement qu'il a pris. Son discours est toujours sucre et tout miel, mais il garde l'intention d'attaquer. Ses propos sont plus onctueux que l'huile, mais ce sont des poignards prêts à frapper. Décharge-toi de ton souci sur le Seigneur, il te maintiendra debout. Il ne laissera pas toujours le fidèle chanceler. Et toi, Dieu, tu feras descendre ces gens au fond de la tombe. Eux qui pratiquent le meurtre et la fraude n'iront pas jusqu'à mi-chemin de la vie. Moi, je me fie à toi. Psaume 56. Un persécuté s'en remet à la décision de Dieu. Du répertoire du chef de chorale à chanter sur l'air de La colombe muette dans le lointain. Poème appartenant au recueil de David. Il fait allusion à l'arrestation de David par les Philistins à Gath. Ô Dieu, accorde-moi ton appui, car on me poursuit. Tous les jours on m'assaille et on me brutalise. Tous les jours mes adversaires me poursuivent. En foule, ils m'assaillent et me dominent. Mais quand j'ai peur, je mets ma confiance en toi. Je loue Dieu pour la parole qu'il a dite. Je lui fais confiance, je n'ai plus peur. Quel mal pourrait me faire un simple mortel? Tous les jours, ils déforment ce que je dis. Leurs projets sont tous dirigés contre moi. Pour me nuire, ils me guettent, ils m'épient. Ils sont constamment sur mes talons, comme des gens qui en veulent à ma vie. Après tant d'injustice, échapperaient-ils? Dans ta colère, ô Dieu, jette ces gens-là à terre. Toi, tu as bien noté que j'ai dû m'enfuir. Recueille mes larmes dans ton outre, tu en as sûrement fait le compte. Le jour où je t'appellerai au secours, mes ennemis devront faire demi-tour. Je le sais, toi, Dieu, tu es pour moi. Je loue Dieu pour la parole qu'il a dite. Oui, je loue le Seigneur pour cette parole. Je lui fais confiance, je n'ai plus peur. Quel mal pourraient me faire les hommes? Ô Dieu, je te dois ce que je t'ai promis. Pour m'en acquitter, je t'offrirai des sacrifices de reconnaissance. Tu m'as en effet arraché à la mort. Tu m'as évité de faire le pas fatal. Ainsi j'avance sous ton regard dans la lumière de la vie. Psaume 57. J'en appelle au Dieu très haut. Du répertoire du chef de chorale à chanter sur l'air de Ne laisse pas détruire, poème appartenant au recueil de David. Il fait allusion à la fuite de David dans la caverne pour échapper à Saül. Ô Dieu, accorde-moi ton appui, ne tarde pas, car c'est près de toi que je cherche refuge. Je viens à l'abri sous ta protection, jusqu'à ce que l'épreuve soit passée. J'en appelle au Dieu très haut, au Dieu qui fera tout pour moi. Du haut du ciel, il m'envoie son secours, qu'il confonde celui qui me poursuit. Pause. Qu'il m'envoie un signe de sa fidèle bonté. Je me trouve parmi les gens aussi féroces que des lions mangeurs d'hommes. Leurs dents sont pointues comme la lance ou la flèche, et leur langue affilée comme un poignard. Ô Dieu, montre ta grandeur qui dépasse le ciel, que ta présence glorieuse brille sur la terre entière. Ils ont préparé un filet sur mon chemin, un nœud coulant pour mon cou. Ils ont creusé un piège devant moi, mais c'est eux qui y sont tombés. Pause. Ô Dieu, me voilà plein de résolution. Je veux chanter et te célébrer. Réveille-toi, mon cœur. Réveillez-vous aussi, ma harpe et ma lyre, car il faut que je réveille l'aurore. Seigneur, je veux te louer parmi les peuples. Je veux te célébrer par mes chants devant les nations,
car ta grande bonté monte jusqu'au ciel et ta fidélité plus haut que les nuages. Ô Dieu, montre ta grandeur qui dépasse le ciel, que ta présence glorieuse brille sur la terre entière. Psaume 58. Sur terre, il y a un Dieu qui juge. Du répertoire du chef de chorale, à chanter sur l'air de Ne laisse pas détruire, poème appartenant au recueil de David. Est-il vrai que vous cachez quelque chose quand vous rendez la justice? Êtes-vous juste quand vous jugez les humains? Non, c'est volontairement que vous pratiquez l'injustice sur terre et que vous ouvrez la porte aux violences. Les méchants sont rebelles dès leur naissance. À peine nés, ils se mettent hors du bon chemin. Ils profèrent des calomnies. Ils ont un venin comme la vipère. Ils font la sourde oreille comme un serpent qui n'écoute pas la musique des charmeurs, même du plus expert d'entre eux. Ô Dieu, casse-leur les dents, brise leur croc de lion, Seigneur, qu'ils disparaissent comme l'eau qui s'écoule, que la flèche qu'ils tirent soit sans force, qu'ils aient le sort de la limace qui se sèche à mesure qu'elle avance, comme l'enfant mort-né, qu'ils ne voient pas le jour, avant que leur chardon soit monté en buisson, qu'un tourbillon les emporte, encore vert ou sec, peu importe. Le fidèle se réjouira de voir la revanche de Dieu sur les méchants et de patauger dans leur sang. Et tout le monde dira, oui, les fidèles auront leur récompense, oui, sur la terre il y a un Dieu qui juge. Psaume 59. Mon Dieu, délivre-moi de ceux qui m'en veulent. Du répertoire du chef de chorale, à chanter sur l'air de Ne laisse pas détruire, poème appartenant au recueil de David. Il fait allusion à Saül envoyant surveiller la maison de David pour le tuer. Mon Dieu, délivre-moi de ceux qui m'en veulent. Protège-moi contre mes agresseurs. Délivre-moi de ceux qui causent mon malheur. Sauve-moi de ces assassins. Les voici en effet qui me guettent. Ces gens cruels veulent m'attaquer. Je n'ai pourtant pas commis de faute. Je n'ai pas manqué à mes devoirs, Seigneur. Je n'ai rien fait de mal, mais ils accourent, ils se préparent. Réveille-toi, viens jusqu'à moi et regarde. Toi, Seigneur, Dieu de l'univers, Dieu d'Israël, réveille-toi, interviens contre ces païens, refuse ta faveur à tous ces traîtres. Pause. Vers le soir, ils reviennent comme une meute de chiens hurlants et font le tour de la ville. Ils ont la bouche pleine de méchanceté. Leurs paroles sont des poignards. Qui d'autre les entendra? Mais toi, Seigneur, tu te mets à rire d'eux. Tu te moques de tous ces païens. Je regarde vers toi, mon protecteur. C'est toi, Dieu, qui est ma forteresse. Mon Dieu, qui est si bon, viendra jusqu'à moi. Il me fera voir mes adversaires battus. Ne les massacre pas tout de suite, de peur que mon peuple oublie ta victoire. Secoue-les avec force, fais-les tomber, Seigneur notre bouclier. Leur moindre parole est une offense pour toi. Qu'ils soient pris au piège de leur orgueil, parce qu'ils n'ont fait que maudire et mentir. Finis-en avec eux dans ta fureur, finis-en et qu'on ne les voie plus. Alors on saura jusqu'au bout du monde qu'il y a un Dieu souverain en Israël. Pause. Vers le soir, ils reviennent comme une meute de chiens hurlants et font le tour de la ville. Ils cherchent çà et là quelque chose à manger et s'ils n'ont pas assez, ils se mettent à grogner. Moi, je célébrerai ta puissance. Dès le matin, je crierai ta bonté. Car tu es une forteresse pour moi, un refuge quand je suis dans la détresse. Mon protecteur, je veux te célébrer par mes chants, car tu es ma forteresse, ô Dieu, mon Dieu, toi qui es si bon. Psaume 60. Dieu répond aux appels de son peuple vaincu. Du répertoire du chef de chorale,
Accompagnement sur la guitare, poème commémoratif appartenant au recueil de David pour enseigner. Il fait allusion à l'expédition menée par David contre les Syriens de Mésopotamie et ceux de Soba. Au retour, Joab bâtit l'armée d'Édom, soit 12 000 hommes, dans la vallée du ciel. Ô Dieu, tu nous as rejetés, tu as rompu nos rangs. Malgré ta colère, rétablis-nous. Tu as secoué la terre, tu l'as fissurée. Répare ses cassures, car elle ne tient plus. Tu as fait voir de dures épreuves à ton peuple. Tu nous as forcés à boire un vin qui enivre. Tu as donné à tes fidèles le signal de la fuite sous le tir des archers. Pause. Agis, viens à notre secours et réponds-nous. Ainsi nous serons sauvés, nous, tes amis. Dans son saint temple, Dieu a parlé. À moi la victoire, je partagerai la ville de Sichem. Je répartirai en lot la vallée de Sukkot. Galaad est à moi aussi Manassé. Mon casque c'est Éphraïm, et mon bâton de commandement Juda. Moab n'est que la cuvette où je me lave. J'ai des droits sur Édom, j'y jette ma sandale. Contre la Philistie je pousse un cri de guerre. Qui me mènera jusqu'en Édom? Qui me livrera à sa ville fortifiée? Si ce n'est toi, Dieu. Or tu nous as rejetés, tu n'accompagnes plus nos armées. Viens à notre aide contre l'adversaire, car les hommes n'offrent qu'un secours dérisoire. Avec Dieu, nous serons victorieux, car lui, il terrasse nos adversaires. Psaume 61. J'aimerais vivre toujours dans ta maison. Du répertoire du chef de chorale, accompagnement sur instruments à cordes du recueil de David. Ô Dieu, écoute ma plainte, sois attentif à ma prière. Du bout du monde, quand je n'en peux plus, je t'appelle au secours. Conduis-moi au rocher que je ne puis atteindre. Tu as été pour moi un surprotecteur, une tour fortifiée face à l'ennemi. J'aimerais vivre toujours dans ta maison et y trouver abri sous tes ailes. Pause. C'est toi, Dieu, qui entends mes souhaits et qui as donné à tes adorateurs leur part de terre sainte. Donne au roi longue vie, fais-le subsister longtemps, longtemps. Ô Dieu, qu'il règne sans fin en ta présence, que ta fidèle bonté soit sa sauvegarde. Alors je te célébrerai sans cesse par mes chants, et j'accomplirai jour après jour les promesses que je t'ai faites. Psaume 62. Près de Dieu, je peux être tranquille. Du répertoire du chef de chorale, d'après Yedutun, psaume appartenant au recueil de David. C'est seulement près de Dieu que je peux être tranquille. C'est de lui que me vient le salut. Lui seul est le rocher, la forteresse où je peux être sauvé. Avec lui, aucun risque de faillir. Jusqu'à quand vous unirez-vous pour assaillir et abattre un homme comme on abat un mur qui penche ou une clôture branlante? Vous ne pensez qu'à lui faire perdre sa place. Vous vous plaisez à mentir. Des lèvres vous bénissez, au fond de vous-même vous maudissez. Pause. C'est seulement près de Dieu qu'il me faut chercher la tranquillité, car c'est lui qui me donne espoir. Lui seul est le rocher, la forteresse où je peux être sauvé. Avec lui, pas de risque de faillir. Mon salut et mon honneur reposent sur Dieu, mon rocher, protecteur, mon refuge, c'est lui. Vous qui êtes là, fiez-vous toujours à lui. Confiez-lui ce qui vous préoccupe. Dieu est pour nous un refuge. Pause. Les humains, du vent, rien de plus. Les hommes, rien de plus décevant. Sur la balance, à eux tous, ils ne pèseraient pas lourd. Ne vous fiez pas aux méthodes violentes, n'espérez rien de ce qui est pris de force.
Si vos ressources augmentent, n'y accordez pas d'importance. Plus d'une fois j'ai entendu cette parole de Dieu. C'est à moi qu'appartient la puissance. À toi aussi appartient la bonté, Seigneur, car tu traites chaque homme selon ce qu'il a fait. Psaume 63. Ta bonté vaut mieux que la vie. Psaume appartenant au recueil de David. Il fait allusion au séjour de David dans le désert de Juda. Ô Dieu, tu es mon Dieu, je te cherche, j'ai soif de toi. Tout mon être soupire après toi, comme une terre aride, desséchée, sans eau. Dans le temple je t'ai cherché du regard, pour voir ta puissance et ta présence glorieuse, car ta bonté vaut mieux que la vie. Je proclamerai ta louange. Toute ma vie je te remercierai, en levant les mains vers toi. Je dirai qui tu es. Je serai comblé, comme rassasié des meilleurs morceaux. Je laisserai exploser ma joie, je t'acclamerai. Quand je suis couché, je me souviens de toi. Je pense à toi pendant les heures de la nuit. Tu es venu à mon secours. À l'abri de tes ailes, je crie ma joie. Je suis attaché à toi de tout mon être. Ta main droite est mon soutien. Il y a des gens qui veulent ma mort, qu'ils aillent à un désastre soudain, qu'ils descendent au fond du monde des morts, qu'ils soient livrés à la mort violente, qu'ils deviennent la proie des chacals. Que le roi trouve en Dieu la source de sa joie. Quant à tous ceux qui font un serment en prenant Dieu à témoin, qu'ils puissent se féliciter, car les menteurs seront réduits au silence. Psaume 64. La victoire de Dieu sur les mauvaises langues. Du répertoire du chef de chorale, psaume appartenant au recueil de David. Ô Dieu, je me plains à toi. Écoute-moi. Préserve ma vie de l'ennemi que je crains. Fais-moi échapper au complot des malfaiteurs, aux intrigues des gens malfaisants. Leur langue est un poignard qu'ils aiguisent. Leurs mots blessants sont des flèches qu'ils préparent pour tirer en secret sur les gens honnêtes. Ils tirent sans prévenir, sans scrupule. Ils s'encouragent l'un l'autre à ses méfaits. Ils parlent des pièges qu'ils vont tendre en cachette et disent « Personne n'y verra rien ». Ils imaginent des mauvais coups. Notre plan est bien au point, disent-ils. L'homme n'est jamais à court d'idées. Mais Dieu tire ses flèches sur eux. Tout à coup les voilà touchés. Ils ont été pris à leurs propres paroles, et tout le monde hoche la tête en les voyant. Tous en sont impressionnés. Ils racontent ce que Dieu a fait, et comprennent le sens de son action. Que les fidèles trouvent auprès du Seigneur la source de leur joie et leur recours, et que les hommes au cœur droit s'en félicitent. Psaume 65. Dieu, tu mérites bien qu'on te loue. Du répertoire du chef de chorale, psaume appartenant au recueil de David, chant. Ô Dieu, dans la cité de Sion, tu mérites bien que chacun te loue et tienne les promesses qu'il a faites. Puisque tu accueilles les prières, tous les humains viennent à toi, chargés de leurs fautes. Mes torts sont trop lourds pour moi, mais toi, tu peux pardonner nos péchés. Heureux ceux que tu admets à passer un moment chez toi. Nous aimerions profiter pleinement de ce qu'il y a de meilleur dans ta maison, dans le temple qui t'est consacré. Dieu notre Sauveur, tu es fidèle à toi-même. Tu nous réponds par des actes impressionnants. Toi en qui espèrent les peuples du bout du monde et des rivages les plus lointains. Tu forces les montagnes à se mettre en place. Tu es armé de vigueur. Tu apaises le mugissement des mers, le mugissement de leurs vagues et le grondement des peuples. Devant tes interventions marquantes, les habitants du bout du monde ont pris peur. Tu fais crier de joie l'Orient et l'Occident. Tu t'occupes de la terre, tu l'arroses en abondance, tu la combles de richesses. Ô Dieu, ton ruisseau est plein d'eau. Tu prépares le blé pour les hommes, tu mets la terre en état,
tu irrigues ses sillons, tu aplanis ses mottes, tu la détrempes par la pluie, tu donnes aux graines la force de germer, tu achèves en beauté une année de bonté. Sur ton passage l'abondance ruisselle, les pâturages de la campagne ruissellent de la même richesse, les collines s'entourent de cris de joie, les prés portent un manteau de troupeau, le fond des vallées se couvre de blé, toute la campagne te fait ovation et te chante. Psaume 66. Louange à Dieu le libérateur. Chant du répertoire du chef de chorale, psaume. Faites à Dieu une ovation, gens du monde entier. Célébrez par vos chants son nom glorieux. Honorez-le par vos louanges. Dites à Dieu combien ce que tu fais est impressionnant. Face à ton immense puissance, tes ennemis abandonnent toute fierté. Que les gens du monde entier s'inclinent jusqu'à terre devant toi. Qu'ils te célèbrent par leurs chants. Oui, qu'ils te célèbrent, Seigneur. Pause. Venez voir ce que Dieu a fait. Pour les humains, son exploit est impressionnant. Il a mis la mer à sec. On passe le fleuve à pied. Soyons en joie pour ce haut fait. Il règne avec énergie pour toujours. Des yeux, il surveille les nations, que les rebelles ne fassent pas les fiers. Pause. Peuple, remerciez notre Dieu, louez-le à pleine voix. Il nous a fait entrer dans la vie, il nous a préservés des faux pas. Ô Dieu, tu nous as éprouvés, tu nous as passés au creuset comme l'argent, tu nous as mis en difficulté, tu nous as accablés de détresse, tu as laissé des hommes nous passer à cheval sur la tête. Nous avons dû traverser le feu et l'eau, mais tu nous as tirés de là et soulagés. J'entre dans ton temple pour t'apporter des sacrifices, pour tenir les promesses que je t'ai faites, celles-là même que j'ai prononcées quand j'étais dans la détresse. Je t'offre des bêtes grasses et des béliers, je prépare un taureau et des boucs. Sur l'autel, ils vont être consumés, et leur fumée montera jusqu'à toi. Pause. Vous tous, les fidèles de Dieu, venez écouter, je vous raconterai ce qu'il a fait pour moi. Je l'ai appelé à mon secours, déjà prêt à proclamer sa grandeur. Si j'avais eu des intentions coupables, le Seigneur ne m'aurait pas écouté. Mais voilà, Dieu a écouté, il a été attentif à ma prière. Merci à Dieu, il n'a pas écarté ma prière, il ne m'a pas privé de sa bonté. Psaume 67. Que tous les peuples te louent. Du répertoire du chef de chorale, accompagnement sur instruments à cordes, chant. Ô Dieu, accorde-nous ton appui et bénis-nous. Fais-nous bon accueil. Pause. Ainsi l'on saura sur terre comment tu interviens. On saura parmi toutes les nations que tu es le Sauveur. Que les peuples te louent, Dieu, que tous les peuples te louent, que les nations expriment leur joie par des cris, car tu juges les peuples équitablement, et sur la terre tu conduis les nations. Pause. Que les peuples te louent, Dieu, que tous les peuples te louent. La terre a donné ses produits, que Dieu, notre Dieu, nous bénisse. Oui, que Dieu nous bénisse, et que les peuples les plus lointains reconnaissent son autorité. Psaume 68. Hymne pour accueillir le Dieu victorieux. Du répertoire du chef de chorale, psaume appartenant au recueil de David, chant. Que Dieu intervienne, que ses ennemis se dispersent, et que ses adversaires s'enfuient devant lui. Comme une fumée se dissipe, comme la cire fond au feu, qu'ainsi les méchants disparaissent devant Dieu, mais que ses fidèles débordent de joie, qu'ils explosent d'allégresse devant lui. Chantez en l'honneur de Dieu, célébrez son nom, pour l'accueillir, lui qui chevauche les nuages.
Le Seigneur, voilà son nom. Soyez en fête devant lui, dans la demeure qui lui est consacrée. Dieu est un père pour l'orphelin, un justicier qui défend la veuve. C'est lui qui donne une famille aux isolés et aux prisonniers la joie de la liberté. Seuls les rebelles restent sur une terre brûlée. Ô Dieu, quand tu es sorti devant ton peuple, quand tu t'es avancé dans le désert, pause. La terre s'est mise à trembler, et le ciel a ruisselé devant toi. Dieu du Sinaï, Dieu d'Israël, tu as fait tomber une pluie abondante, tu as revigoré ton pays épuisé. C'est là que ton peuple s'est fixé, en ce lieu que toi, Dieu si bon, tu avais préparé pour le malheureux. Le Seigneur prononce une parole, les messagères de bonnes nouvelles forment une troupe nombreuse. Les rois des armées ennemies s'enfuient à toutes jambes. Les femmes restées à la maison font le partage du butin. Les ailes de la colombe sont plaquées d'argent et ses plumes ont des reflets d'or pâle. Allez-vous rester couchés au campement? Quand le Dieu très grand dispersa les rois, la neige tombait sur le mont Salmon. La montagne du Bacan est une montagne sacrée. La montagne du Bacan a de nombreux sommets. Mais pourquoi, montagne aux nombreux sommets, être jalouse de la montagne où Dieu a choisi d'habiter, où le Seigneur demeure pour toujours? Dieu a des chars par milliers, par dizaines de milliers. Le Seigneur est venu avec eux. Le mont Sinaï est dans le lieu saint. Tu es monté vers les hauteurs, tu as fait des prisonniers. Tu as reçu des dons de la part des hommes, même des rebelles. Seigneur Dieu, et tu as ta demeure à Sion. Qu'on remercie le Seigneur jour après jour. Il nous prend en charge, Dieu notre Sauveur. Pause. Dieu est pour nous un Dieu qui sauve. Lui, le Seigneur, dispose des moyens de nous faire échapper à la mort. Mais Dieu brisera sûrement le crâne de ses ennemis, la tête chevelue de ceux qui se rendent coupables. Le Seigneur a déclaré « J'en ramènerai du Bacan, j'en ramènerai du fond de la mer, pour que tes pieds pataugent dans le sang, et que tes chiens aient leur part de festin sur le cadavre de tes ennemis. Ô Dieu, on a vu ton cortège triomphal, ton cortège dans le Saint-Temple, mon Dieu, mon roi. En tête les chanteurs, en queue les musiciens, au milieu les jeunes filles avec leurs tambourins. Remerciez Dieu dans les assemblées, remerciez le Seigneur, vous qui avez vos racines en Israël. En premier vient Benjamin, la plus petite des tribus, ensuite les chefs de Juda en habits richement brodés, puis les chefs de Zabulon et ceux de Nephtali. Mon Dieu, donne un ordre à la mesure de ta force divine qui a tant fait pour nous. De ton temple qui domine Jérusalem, là où les rois t'apporteront leurs dons, lance tes menaces à la bête des roseaux, aux troupeaux de taureaux et au peuple de veaux qui se soumettent en t'offrant des pièces d'argent, disperse les peuples qui se plaisent à la guerre. Des ambassadeurs arrivent d'Égypte, les Éthiopiens accourent vers Dieu en tendant les mains. Royaume de la terre, chantez en l'honneur de Dieu, célébrez le Seigneur. Pause. Qui chevauche au plus haut du ciel éternel? Le voici qui fait gronder sa forte voix. Proclamez que la force est à Dieu, que sa majesté domine Israël, et que sa force à la hauteur des nuages. Ô Dieu, tu te révèles redoutable depuis ton sanctuaire. C'est le Dieu d'Israël qui donne à son peuple force et pouvoir. Merci à Dieu. Psaume 69. L'amour que j'ai pour ton peuple. Du répertoire du chef de chorale et du recueil de David. Accompagnement sur guitare. Dieu, au secours, j'ai de l'eau jusqu'au cou. J'enfonce tout au fond de la boue, sans trouver un sol ferme sous les pieds. Me voilà dans l'eau profonde, emporté par le courant. Je n'en peux plus d'appeler au secours.
J'en ai la gorge brûlante, mon regard se fatigue à t'attendre, mon Dieu. Ceux qui m'en veulent sans raison sont plus nombreux que les cheveux sur ma tête. À tort, ils me traitent en ennemi, et ils ont le pouvoir de me détruire. Ce que je n'ai pas pris, voilà que je devrais le rendre. Mais toi, Dieu, tu sais comme j'ai été sot, et mes fautes ne t'échappent pas. Seigneur, Dieu de l'univers, je ne voudrais pas faire honte à ceux qui comptent sur toi. Dieu d'Israël, ne laisse pas tes fidèles dans l'humiliation à cause de moi. Car c'est pour toi que je subis des insultes, que je rougis d'humiliation, et que je suis devenu étranger pour mes frères, un inconnu pour ma famille. L'amour que j'ai pour ta maison me consume comme un feu. Les insultes qui te sont destinées retombent sur moi. J'ai pleuré, j'ai jeûné, et cela me vaut encore des insultes. Je porte un vêtement de deuil, et du même coup, on fait de moi un thème de chanson. Je suis le sujet des conversations sur la place publique et des refrains que chantent les ivrognes. Mais moi, je t'adresse ma prière. Seigneur, c'est le moment d'être favorable. Ô Dieu, ta bonté est grande. Tu me sauveras sûrement. Réponds-moi donc. Arrache-moi à l'enlisement dans la boue. Oui, arrache-moi aux eaux profondes, à ceux qui m'en veulent. Ne me laisse pas emporter par le courant, ni engloutir dans le gouffre. Ne permets pas que la tombe se referme sur moi. Réponds-moi, Seigneur, c'est ta bonté qu'il me faut. Que ton grand amour te tourne vers moi. Ne te détourne plus de moi, ton serviteur. Je suis en détresse, réponds-moi sans tarder. Approche-toi de moi pour me prendre en charge. À cause de mes ennemis, délivre-moi. Tu sais comme on m'insulte, tu connais ma honte et mon humiliation. Tu vois devant moi tous mes adversaires. L'insulte m'a brisé le cœur. Je ne peux pas m'en remettre. J'espère un signe de sympathie, mais rien ne vient. Je cherche quelqu'un qui me console, mais je ne trouve personne. Dans ma nourriture, ils ont mis du poison, et quand j'ai soif, ils m'offrent du vinaigre. Que leur banquet soit un piège pour eux et leurs convives. Que leurs yeux se voilent, qu'ils perdent la vue. Fais-leur sans cesse courber le dos. Déverse sur eux ta fureur, et que ta colère ardente les atteigne. Que leur camp soit dévasté, et leurs tentes dépeuplées, puisqu'ils s'acharnent sur celui que tu as déjà frappé, et qu'ils font des discours sur les souffrances de ceux que tu as déjà atteints. Enregistre toutes leurs fautes, et qu'ils ne trouvent jamais ton approbation. Efface leur nom de la liste des vivants, ne les compte pas au nombre des fidèles. Moi je suis pauvre et souffrant, mais ton secours me protégera. Ô Dieu, par mon chant je t'acclamerai, dans mes louanges je dirai ta grandeur. Voilà qui t'est plus agréable, Seigneur, qu'un bœuf que je pourrais t'offrir, ou qu'un taureau dans toute sa force. Les humbles verront ma délivrance et s'en réjouiront. Vous qui cherchez le secours de Dieu, longue vie à vous. Car le Seigneur écoute les malheureux, il ne néglige pas ses fidèles quand ils sont en prison. Et vous, ciel et terre, acclamez-le avec les mers et tout ce qui s'y meut, car Dieu sauvera Sion, il rebâtira les villes de Juda, son peuple les récupérera et les occupera de nouveau. Les enfants de ses serviteurs les recevront en héritage, et ceux qui aiment le Seigneur y auront leur demeure. Psaume 70. Viens vite, Seigneur. Du répertoire du chef de chorale et du recueil de David pour se rappeler au souvenir de Dieu. Ô Dieu, délivre-moi. Seigneur, viens vite à mon aide. Honte et déception à ceux qui veulent ma mort. Que ceux qui prennent plaisir à mon malheur reculent déshonorés. Que ceux qui ricanent à mon sujet fassent demi-tour sous le poids de leur honte. Mais que tous les fidèles soient débordants de joie à cause de toi, et que tous ceux qui t'aiment, toi le Sauveur, ne cessent de proclamer « Dieu est grand ». Moi je suis pauvre et malheureux. Ô Dieu, viens vite auprès de moi. Mon aide et ma sécurité, c'est toi. Seigneur, ne tarde pas.
Psaume 71. Ne me laisse pas, maintenant que je vieillis. Seigneur, c'est à toi que j'ai recours, ne me laisse pas déçu. Toi qui es fidèle à tes engagements, délivre-moi et mets-moi en lieu sûr. Tends vers moi une oreille attentive et sauve-moi. Sois pour moi un rocher accueillant où je puisse venir à tout moment. Tu as décidé de me sauver. Oui, tu es bien mon rocher, ma forteresse. Mon Dieu, fais-moi échapper aux méchants, aux imposteurs et aux violents. C'est toi, Seigneur, qui es mon espoir. Je me fie à toi depuis ma jeunesse. Dès ma naissance, je me suis appuyé sur toi. C'est toi qui m'as tiré du ventre de ma mère. J'ai toujours un motif de te louer. Pour beaucoup, j'étais une sorte de monstre, mais tu as été mon surprotecteur. Que ma bouche soit remplie de tes louanges. Tous les jours, je voudrais célébrer ta gloire. Ne me laisse pas, maintenant que je vieillis. Quand je perds mes forces, ne m'abandonne pas. Mes ennemis parlent de moi. Ceux qui me surveillent se consultent. Ils disent « Dieu l'a laissé tomber. Allez-y, attrapez-le. Personne ne l'arrachera de vos mains. » Ô Dieu, ne reste pas loin de moi. Mon Dieu, viens vite à mon secours. Honte et catastrophe à ceux qui m'accusent. Que ceux qui veulent mon malheur soient couverts de déshonneur et d'humiliation. Moi, j'espère toujours, je te louerai encore et encore. Je dirai combien tu es fidèle à toi-même. Je raconterai tous les jours comment tu es le Sauveur, tant tes bienfaits sont innombrables. J'entrerai chez toi, Seigneur Dieu, grâce à ton intervention, et je ne parlerai que de ta loyauté. Ô Dieu, tu m'as instruit dès ma jeunesse, et jusqu'à présent j'annonce tes merveilles. Maintenant que j'ai les cheveux blancs, ô Dieu, ne m'abandonne pas, alors je pourrai annoncer ton action efficace et vigoureuse aux jeunes et à ceux qui viendront après eux. Ô Dieu, ta loyauté est si haute, et tu as fait de si grandes choses. Ô Dieu, tu n'as pas ton pareil. À cause de toi, j'ai connu bien des angoisses et des malheurs, mais tu viendras me rendre la vie. Tu viendras me faire remonter des profondeurs de la tombe. Une nouvelle fois, tu me consoleras, tu me rendras mon bonheur. Et moi, je te louerai au son de ma harpe. Mon Dieu, je chanterai ta fidélité. Je te célébrerai aux accords de la lyre, toi, l'unique vrai Dieu, le Dieu d'Israël. Je te célébrerai par mes chants. Mes lèvres crieront ma joie car tu m'as libéré. Tous les jours, je célébrerai ta loyauté, car les voilà honteux et humiliés, ceux qui voulaient mon malheur. Psaume 72. Prière pour que Dieu bénisse le roi. Des écrits de Salomon. Ô Dieu, accorde au roi de prononcer les mêmes jugements que toi. Donne à ce fils de roi ton sens de la justice, qu'il soit loyal et fidèle au droit, en jugeant les pauvres gens, ton peuple. Que les montagnes leur apportent la paix et les collines la justice. Que le roi fasse droit aux pauvres du peuple, qu'il soit le sauveur des malheureux et qu'il écrase leurs oppresseurs. Qu'il vive tant que le soleil brillera, aussi longtemps que la lune éclairera, jusqu'à la fin des temps. Qu'il soit comme la pluie qui tombe sur les prés, comme l'averse qui arrose la terre. Sous son règne, que le bon droit s'épanouisse, qu'il y ait abondance de biens tant que la lune existera. Qu'il soit le maître d'une mer à l'autre et de l'Euphrate jusqu'au bout du monde. Les habitants du désert plieront le genou devant lui, ses ennemis mordront la poussière. Les rois de Tarsis et des îles lointaines lui enverront des cadeaux. Les rois de Saba et de Séba lui livreront leurs contributions. Tous les rois s'inclineront devant lui, toutes les nations lui seront soumises. Il délivrera le malheureux qui appelle et le pauvre qui n'a personne pour l'aider. Il aura pitié du faible et du malheureux, il leur sauvera la vie. Il les libérera de l'oppression et de la violence, car pour lui, leur vie a du prix. Vive le roi, qu'on lui donne en cadeau de l'or de Saba, qu'on prie pour lui en tout temps,
qu'on demande tous les jours à Dieu de le bénir, que le pays produise quantité de blé, que ses moissons ondulent sur les hauteurs, qu'elles soient florissantes comme les montagnes du Liban, qu'elles s'épanouissent depuis la ville comme l'herbe des champs, que la renommée du roi soit éternelle, qu'elle se perpétue autant que le soleil, que les hommes prononcent son nom quand ils se béniront l'un l'autre, et que toutes les nations déclarent le roi bienheureux. Merci au Seigneur, au Dieu d'Israël, le seul qui fasse des prodiges. Pour toujours, merci au Dieu glorieux. Que la terre soit remplie de sa présence glorieuse. Amen. Oui, qu'il en soit ainsi. Ici prennent fin les prières de David, fils de Jessé. Merci d'avoir écouté cet enregistrement de la Bible. N'hésitez pas à le partager. Vous pouvez également télécharger la version MP3 sur le site Un héros dans le net. Vous avez le lien dans la description. En visitant notre chaîne, vous allez également trouver d'autres versions de la Bible en audio, ainsi que plusieurs ressources pour étudier la parole de Dieu. Toutes ces ressources sont mises à votre disposition gratuitement. N'hésitez pas de nous faire un don si le Seigneur vous le met à cœur en utilisant le lien qui est également dans la description. Merci encore et que Dieu vous bénisse.